Good afternoon, country people dem. Glad for meet up wuna for inside the Tori House here. Inside we trong number dem for this afternoon, we go take wuna, we talk this palava fire wey e burn some place wey dem dey make bread. Na for that side so for Ebolowa this fire e happen. Na so too we go take wuna, we turn turn for talk this palava for Cameroon Renaissance Movement and their waka wey be pass inside country here the weekend wey e pass. Sabi say for this arraignment, even Minister Ngomna Tokman and Grah Tango wey na Minister for Territorial Administration, dem sef sef dem be comot outside for talk. But sabi say na only for Mbouda for West Region wey waka for Cameroon e show say e pass fine, wey no nothing e no be happen. For outside country too, e be wowo, as wey we go see am for the small image dem sef wey we pick am from outside. Sabi say the palava for waka for Maurice Kamto sef sef, e party people dem, e make am at least more than six people dem just now dem don get cut wey dem dey for inside hospital. That side for Buea, tori wey e dey meet up we ear, e dey try for tell we say taxi dem wey Oga Mayor catch dem put am for inside council, na the taxi dem wey dem don force dem for work the afternoon for the morning time for Buea side, but dem no dey work with their book dem for motor, identity card, dem seize am, and even a driving license. All thing dem don hold am for say make dem see as wey dem dey work. But wusai the taxi dem dey work end? Dem say dem dey work end na for that side so for UB Junction and inside university. But sabi say Oga Ekema Patrick, we hear say don so so continue yi waka for lock people their business place dem as wey dem deny for open business place this Monday for that side so inside the Buea and particularly for side wey dem call am say Molyko. We go enter for show wuna as wey Buea e be wake up this early morning time. Palava say make country Sunday e last finish for inside town for Buea. All the tori dem so, we go finish am with two palava too wey newspaper dem get am. Sabi say newspaper dem too, dem get their own tori wey dem see am and as wey dem too dem go talk for we. Na so too we go give am for wuna for outside dey. Big pa talk for this afternoon, e dey tell we say wetin? Say na mango wey e don ripe, na e dey make plenty stone dem for come on top e skin. Say mango wey e don ripe, na e dey make plenty stone dem for come on top e skin. Na Oga Francis inside Douala here, na e send we big pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Plenty plenty thank wuna for say wuna don shidon for look tori wey dey happen for this side so for inside the Equinoxe Tori House. Amos, maybe even before we start tori, you go surely find we that palava for Mediatude inside we machine dey. We join am for inside program for this afternoon. But before that one, before we go even reach for side for Mediatude wey e talk palava the Canal Prize dem wey Tori House e win am the weekend, we go enter for normal quarter tori dem. Make we take wuna go for side for Ebolowa for talk this palava wey we dey talk, palava for fire wey e catch for inside town for Ebolowa dem. Na Ebolowa sef sef that, the boulangerie place, so wuna go call am bakery for big big grammar, na place wey dem dey make bread. Na for there wey fire e be catch sotey burn burn a section for inside that bakery this weekend wey e just finish for pass. And dem tell we say na side wey generator be dey for that bakery, na im make this fire e catch. Immediately as wey dem start generator for that side so for that bakery, na so too fire e start. Sotey even meter dem for electricity, all dem dey join catch fire, burn one side for that bakery wey e dey for side wey dem call am say Ebolowa. No man e no die for the palava, but dem try for talk say na for sika some small mistake for electricity, na im make this generator sef for that side for that bakery e catch fire. Sabi say na army rescue people dem, e mean say sapeur pompier, as wuna dey call am. Me, I dey call dem people dem wey dem dey fight with the fire. Na dem sef sef dem come enter for inside the arraignment before dem turn turn sotey lost the fire, wey even as wuna see that man, the fire smoke e be dey still comot for up that side so, wey e dey na palava wey na fire sef sef wey catch for generator. Army rescue people dem for inside Ebolowa, na dem sef sef dem be quick quick run come for come see as wey dem dey lost that fire so for inside that Ebolowa for that bakery wey e dey so e catch fire. Sabi say the work people dem talk say na after wey dem on generator for inside that bakery, na for dey side wey fire e start for catch. No one man e no die for that accident. For side for Batie, we go take wuna go for hill for that Batie, particular for place wey dem call am say Sena. Na for there wey people dem stop waka after wey the two motor dem dey jam head na for on top that hill. One na Trésor Voyage and the Ngongoro, dem make small head head for that side, so e make am road e block for on top hill for Sena. Na for that side so for Batie, na e wey this small small pikin accident e be pass yesterday wey e be dey na Sunday. Lucky say no man e no die, but the two motor dem dey make am plenty people dem sef sef wey dem be get for go waka, as wey dem tanap block all two roadside, the two roadside sef sef wey e no dey wey people dem fit for waka. All man e be get for tanap for one line for dey wait sotey time wey dem get for come open the motor wey e dey so dem jam head. Sabi say e be dey na palava for argument before last last the driver sef sef for that motor wey na agency, e run go call gendarme people dem. So na big man for here sef sef e turn back for the place wey dem dey call am say Sena before last last the two motor dem dey get for chakara, then people dem dey start for waka. Sabi say no man e no die, but na just the jamming wey the two motor dey meet up on top that Batie hill for village wey dem call am say Sena. Na for that side so wey the motor dey tanap sotey wey no be dey. Last last, after wey gendarme man sef sef come see am, e talk say make the motor continue. The motor wey e be get for go waka, e continue waka. Then other people dem sef sef dey start for start do their waka for that side so for on top Batie hill. Na thing that we see am wey e pass for that Batie hill. E be dey na yesterday. No one man e no die, but sabi say people dem get for tanap for long line for more than 1 hour 30 minutes before motor dem dey start go back for the place dem wey dem be get for go. Inside Douala here, we dey talk this palava wey people dem no dey respect light for road, traffic light, even as wey dey dey. Na for Douala this, for that side for Quatre Étages, motor wey e be get for go turn round, e be wan take cut short. Different motor sef sef e come, e make na gip gip. Yes, the motor, instead for e for go turn round, e be wan take na cut short. Another motor too wey be dey come with speed, dem too dey meet up head head. Na so too the motor dey tanap block road for that side so for Quatre Étages, na for inside Douala here. Sabi say the way wey dem don make that our road for Bonaberi, na way wey you must to go round before you go turn. But the motor be wan take na cut short, as wey okada people dem bad for take cut short. But before e be wan take cut short, wey different motor sef sef e don come meet up yi, dey make gip gip for that side. Police people dem sef sef dey come for come do the work wey dem sabi for do am fine fine. Na the one wey dem get for draw constat. Palava for cut short inside we country, cut short all side, na e wey make the two motor dem dey make versus for that side so for Quatre Étages. Na for Bonaberi side this one e pass. We go open we chapter just now for waka for Maurice come to yi party, Cameroon Renaissance Movement, wey e be happen inside the week. We go start for that side for West Region, na for Bafoussam sef sef that wey wuna dey see am. People dem for Maurice Kamto, dem be comot dem plenty, dem tanap, dem talk say no way for this war wey dey pass for inside Cameroon. Dem say no way for this magu-magu for inside vote for inside we country. No way, and dem dey vex for man damba wey dem comot am for Cameroon yi hand, and plus the way wey country e no dey fine. Na all the thing dem that wey dem be waka stand. After wey dem start the palava, na so too fight e just start for happen with nye dem, ketu dem, plus the people dem. Na so too dem be dey catch some of dem, push dem, force dem for inside motor wey dey so nye dem don bring am. As wey dem dey force dem, na so too dem dey knack dem with their stick, say make dem enter for inside. Give am, you see am? You see thing wey dey happen? Give am again. Very good. Na the thing that wey be dey happen on top that side so for inside Dschang or for West Region, as wey people dem for Maurice Kamto dey make march, march, march. E be dey na for Saturday. Sabi sef say this palava happen, nye dem be dey for all side, and even ketu dem dey catch plenty of the people dem wey e dey so dem be make march, march, march for side for Bafoussam. Na also for inside place wey dem dey call am say Yaoundé sef sef, na the same march, march, march e pass, the same waka, but na peaceful waka wey be pass today for Central Post Office. People dem for Maurice Kamto wey dem be comot dem plenty, dem be shidon dem for ground, dem no be get any stick for their hand, dem no be get no stone for their hand, dem no be get no iron for their hand, dem no hold no nothing, dem be only shidon, dem dey sing their song dem wey dem dey sing and shidon for dey, wey all the one na so so for this palava for march, march, march. Na so too for first half, Ketu dem, dem be tanap, dem dey look dem for see thing wey dem go do, and na so too dem shidon, dem no make no disorder as wey the thing dey happen. As wey the day e dey go, some people dem sef dem be dey look am like say na film wey e dey happen. One time, one time, na Ketu dem start find palava, dem start throway water for their skin. Then for the other end, dem throway tear gas. The people dem so so sandai, dem talk say dem no go wake up. As wey some other one dem be dey for corner, dem dey knack dem. Na so dem sandai, but last last, dem be comot na tear gas. Na that tear gas, country people dem, wey e last chakara the people dem. Dem be shidon dey make their peaceful waka for that side so for inside the Yaoundé. E be dey na for place wey dem call am say Central Post Office. That tear gas, e make all people dem for squale, all man run enter sosongo. Sabi say tear gas sef sef e dey hot plenty. Na so dem take chakara people dem wey dem be dey make march, march, march for inside that side so for Yaoundé, wey last last dem no continue that march, march, march. Douala side there too, e no be dey easy. Na so the same palava be dey for Douala side there, as wey people dem for Maurice Kamto, na so dem drink plenty tear gas for seka this their peaceful waka. Sabi say for some area for inside Douala, wey dem waka, e be pass fine. Na so dem be dey sing Cameroon anthem, and dem dey talk say no way for this magu magu for inside palava for vote for we country. Dem say no way too for inside the arraignment wey dey pass for Northwest and Southwest, and no way too for man damba wey dem comot am for Cameroon yi hand. Sabi say Celestine Djamen sef sef be don start make yi own waka for yi own end, and Ketu dem sef sef dem be dey dey, wey dem be dey look out as wey the thing happen. But after wey Ketu dem start that one, sabi say for side wey dem dey call am say Douala side, for inside Douala here, for Ndokoti side or even for Makepe side, plenty tear gas e be throway wey people dem be be force for comot for outside their house. Na for dey one time, one time, Oga Celestine Djamen sef sef, e be take style, e get bullet for yi foot. Sabi say the bullet, e make am, and the tear gas, plenty people dem sef sef dem start for run, as wey dem be dey drink this tear gas for inside their mop. And sabi say the waka, e no be so so end, as wey dem dey waka for some one end for inside Douala here. Sabi say for other end, na Celestine Djamen wey e be get cut after wey bullet enter for yi foot. Na so too the people dem sef sef, na dem carry Celestine Djamen run quick quick go for inside hospital. Na for hospital side wey dem last go left Celestine Djamen wey dem be dey look out yi. No be na only Celestine Djamen be get cut for seka the palava. Even Michel Ndoki wey na barrister too, e be get yi own cut for yi skin wey e be dey na so so this palava for march, march, march wey e happen for inside Douala here. Yi too, dem take yi go for hospital. Na for dey wey dem go comot all bullet dem wey dem be dey on top yi foot, the bullet wey dem be enter for yi foot for seka this palava for march, march, march. Some one dem wey dem drink tear gas dem too, dem sleep collapse. Maurice Kamto, e be come for Douala, na for Ndokoti side wey e join with the other party people dem for make the march, march, march for stop this palava wey e dey happen for Northwest and Southwest. No too for vote wey dem dey make magu magu on top and other thing dem wey dem dey cry say Cameroon people dem, dem no dey enjoy life. So na just so the thing be pass inside Douala. Sabi say according to ngomna talk people dem wey dem be make small outing on Saturday, dem talk say at least six people dem, dem get cut and dem deny say dem no use bullet wey e fit kill man on top any person e skin, according to wetin wey ngomna talk man e comot am and even Grand Tango e comot am. Sabi say for all the waka wey be pass for inside Cameroon, na only the waka for that side for Mbouda wey e pass fine, wey dem no be do no nothing for dem. For Mbouda side, na dem sef sef that wey dem dey make their march, march, march. No Ketu, no Nye, no man, e no be worry people dem for Maurice Kamto for Mbouda side. As wey dem make their march, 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 peace, peace, peace inside town for Mbouda. No man, e no touch dem anyhow as wey dem be dey make their march, march, march. Even Nye sef, e no even see am sef for corner. Dem make their march, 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 turn turn for inside town for Mbouda, for talk say no for thing wey dey happen for Northwest, Southwest, for talk too say no for this palava for vote for inside country, and for say make thing dem for inside we country, dem so so go na only for before, for before. So for Mbouda town, no nothing e no be pass. People dem for Cameroon Renaissance Movement or MRC, as wey you call am, dem make their peaceful waka wey no man e no even touch dem, and dem no chakara no nothing apart from say dem make that their march, march, march wey wuna see am so for that side. Sabi say for inside France, outside we country too, e be wowo. Na inside the ambassador that, or embassy, I fit put am, embassy for Cameroon for France, wey e dey so people dem enter for dey chakara thing dem for inside the house. Sabi say as wey dey see bullet wey be enter for people their skin for this side, according to tori wey enter for our ear, na why that wey e make am dem too dey enter for inside embassy for France, wey na Cameroon embassy, chakara thing dem for inside dey sotey time no dey. All the cargo dem inside embassy for France, the chakara na the offices and our own embassy that for that side so for France, wey people dey enter for dey, the chakara thing dem. And sabi sef say for the palava, dem no knack no man, dem no meet up even our ambassador Makombi wey dey for France. Dem only come chakara na e office and place wey Cameroon embassy e dey for inside that side so for France. So sabi say the thing e be hot, no be na only for Cameroon, e be hot too for different section for inside Europe. Make we take wuna go for the other side for inside Europe wey the palava be strong plenty. This one na different area that for inside we own outside country, wey people dem for Cameroon Renaissance Movement dey make march, march, march enter for embassy too, chakara place dem for inside the palava. So tear tear all book dem, tear tear even some kind of paper dem, then dey put Maurice Kamto e photo for all corner. According to dem, na the person wey dem be vote am like Nkunkuma for country. So e be dey na total disorder too for outside we country, as wey people dem for Maurice Kamto make march, march, march for all corner. E no be dey na only palava for inside Cameroon. Sabi sef say for side for France, na near dem for that side dey hold the people dem wey dey be dey make march, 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 dey put dem for down, then carry dem one one, take am go for outside. So na just so the thing pass for outside country for inside this palava. Well, country people dem, na just so we see this palava for Maurice Kamto for outside and inside we country. Sabi say ngomna talk people dem sef sef, dem be comot. As wey I talk, Grand Tango, e be dey outside, and even ngomna talk man, Emmanuel René Sadi, for talk on top the palava. Dem be try for talk say e dey so, dem no use no live bullet on top any man, and dem talk say the palava wey Maurice Kamto make am, that one e dey above the law, and dem di plan for see as wey dem go stop say make the kind thing e no happen different times. Sabi say the people dem get for make waka again, dem dey plan am for number 6 day for inside number 2 moon. Make we enter for the side wey we no get for talk, na just for wuna eye for see am. Tous tes enfants du Nord, pour remplir les devoirs du jour. Chère patrie, belle chérie, tu es notre seul et vrai bonheur. Regardez, regardez. Marche pacifique. Les mains nues. Les mains nues. Ne partez pas. Les mains nues. Les mains nues. Les mains nues. C'est très important. Yes, na just the face that for Cameroon this Saturday wey pass after waka for Maurice Kamto people dem. From one problem, we go enter for another problem. We go take wuna enter for inside Buea this morning time. Sabi say Oga Ekema Patrick, wey na mayor for that side, e don talk say e must to kill country Sunday. E put am for inside pocket. As wuna dey see Buea for this early morning time, na small support side that wey we be turn turn reach for dey this morning. All place e be quiet for that side so for small support, as wey no one yellow motor e no be dey for outside. Even road sef sef wey e dey go for that side so for Sasse side, we be waka reach for that side for tell wuna say no one motor e no be dey for road, and even one eye man we no be meet up am for road, as wey people dem dey so so waka for make this chapter for country Sunday. Sabi sef say as wey place e quiet so, na so sef we dey hear say Pa Ekema Patrick wey dey fight for say make country Sunday stop, e dey na for Molyko side, e dey lock some store dem again wey dem no open, all business place dem no open, e don lock am. And taxi dem too wey dey so, dem be don catch am, dey hold all their book dem, dem don by force dem for work for that side so for Buea, according to tori wey enter we ear. We go turn back for that palava wey dey pass for Buea, maybe when we meet up wuna tomorrow. And sabi sef say yesterday for Buea side, people dem wey dem be go outside, one dem wey dem be go for go meeting njangi, or even one dem dem be go salute family people dem, dem no be fit for reach for their house with taxi, for seka say all taxi dem, dem be don run go enter for Sosongo. According to tori wey enter we ear, Oga Ekema Patrick, e be dey turn turn, e na nye dem for seize taxi dem for take am go lock am for council, for say dem wake up the morning time for kam take permission or kam sign book before dem comot. Na for say dem go sign book say dem dey work. So na only private motor dem, dem be dey turn turn for inside Buea. For tell we say country Sunday for Buea sef, e start yesterday for 4:30, as wey plenty people dem wey dem comot for Sunday, dem no be fit for do anything. All yellow motor dem no be dey. All people dem wey wuna dey see am as wey be dey for inside motor, na people dem dey find motor. No one yellow motor, e no be dey for road, for seka say the day so dem be dey catch yellow motor dem go lock am for inside council for side for Buea. Na so we see our country for we own eye and with the image wey we be get am. Sabi sef say we dey for seka say wuna dey outside, we go surely turn back with other tori dem wey we meet up for here for some time. Make we enter for tori wey newspaper dem sef sef dey talk am this afternoon. Before we enter for dey, Amos, maybe you fit find we that palava for Mediatude for we for talk say Equinoxe Tori House, e be be the big big winner dem for inside this palava for Mediatude. Sabi say Mediatude na big big award wey e dey talk congratulate for tori house and the tori people dem wey dem don do better work for inside there. So Equinoxe Tori House, e gather sotey 13 inside the 24 prize dem wey dem be put am for outside. Gladys Magla, na yi that wey we dey take chapter for Cadence Matinale. Mimi Mefo sef sef, e be take yi own prize. Serge Alain too, e be take yi own award. Sabi sef say Cédric Nufele, e take yi own award, and we be get plenty other award dem for tell we say we dey so house e no dey sleep. Julinge na yi take the best program for Parole de Femme. Na so sef wey we be get other small small prize dem wey we win am. Sabi say Equinoxe Tori House, e take award for the best tori house wey e be look inside presidential vote wey e pass. Marcelin Gansop sef sef na yi that for the best reporter for inside the year. Na all the plenty award dem wey Equinoxe Tori House sef sef gather go, e gather sotey 13 different award dem for tell we say wetin inside our country tori house, even as wey e dey go small small, e be get plenty work for do, and dem sef sef dem don get for sabi say dem get for continue for do plenty work dem as wey the year dey go. So Equinoxe Tori House, e get a total of 13 inside 24 award dem wey e be pass for Saturday, and sabi say tori house sef sef, e be beat other tori house dem. As we dey talk, if you look this number, Amos, pause, we go come back for that side. We try for look the best tori house for 2018. Equinoxe Tori House and the other people dem. Equinoxe Tori House get sotey 1,235 votes. The other people dem dey come for we back, dem get na 131 votes. Then the other people dem dey come for other people their back, na only 52 votes dem get am like the best tori house TV station for inside Cameroon. So na just for tell you say tori house e don dey go na only for before, and na for palava for so so work for see as wey country e go go na only for before. Tori wey newspaper dem too dey talk am, we get am. The Star newspaper wey dey for outside, e dey tell we say Lebialem people dem sef sef dem don talk say dem go tanap trong trong for back new prime minister e back, wey dem dey call yi Chief Dr. Dion Ngute. This one na meeting wey dey so Lebialem people dem be get am with the new prime minister. So for inside The Star newspaper, dem talk this palava for Kamto e waka people dem, wey dem dey tell we as wey Kamto e supporter dem sef sef dem attack Cameroon embassy dem for France, Germany and even for Queen Elisa e country. Inside The Star newspaper sef sef, if you read this palava, Ambazonian general wey according to am, dem don kill him for that side so for Kumba for seka fight wey happen. Other tori dem dey for inside The Star newspaper wey you fit for read am. Guardian Post wey dey for outside today, dem dey tell we trong number for dey. Ngomna e dey plan for ban Maurice Kamto e party after wey dem make march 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 for talk say Nkunkuma Ngomna e no dey fine. Inside The Guardian Post too, dem dey tell we as wey club dem sef sef dem deny for play ndamba for number one day for Elite One. Inside the same chapter, you go read tori wey e concern this palava for United Nations wey dem don talk say palava for Northwest and Southwest, na yi wey dem go put am on top their agenda as wey dem dey meet up. Lawyer dem sef sef dem dey beg say make dem left their two kombi dem wey dem don thief dem for that side so for Buea. We go take wuna enter for different tori just now. Na The Eden newspaper. Inside The Eden newspaper wey dey for outside today, dem dey tell we palava for this waka waka wey pass for all corner for Cameroon. Kamto sef sef e peace waka, according to Eden, e turn na one wey be be na blood wey e throway for outside. Inside the same same tori. Dem dey tell we as wey more than 23 people dem dey sleep straight for that side so for Mpundu, for Muyuka side, after fight wey e be happen for side too for Kosala Kumba. Inside the same tori, you fit read other one dem wey the Eden newspaper wey dey for outside e get for talk am. We go left the Eden newspaper just now, we take wuna enter for The Post. The Post newspaper wey dey for outside today, e dey tell we as wey Nye dem dey shoot CRM people dem and dey troway on top dem tear gas. Na so too dem dey tell we inside the same palava as wey mayor dem sef sef, mayor for Buea, e take taxi dem, e put dem inside Buea Council. Inside the same tori, you fit read other one dem wey e dey so The Post e get am. Sun newspaper wey dey too for outside today, e try for tell we own tori, country people dem. Inside the Sun newspaper wey dey for outside, e dey try for tell we thing wey dey pass, say United Nations big man, e don talk, or one of the work people dem for United Nations, e talk say Cameroon, e need for be on top high high agenda for the ndongamen. Sabi say the palava for Northwest and Southwest, e don dey wowo dey go. Na so too dem dey tell we as wey na fight e be happen for the whole country, as wey Maurice Kamto yi people dem sef sef dem be dey make march, march, march. The Sun e dey tell we say 124 of dem dey dey wey dem be catch dem. Media newspaper wey dey for outside, e dey try for tell we palava for show solidarity and support. Dem say Southwest community people dem just now, dem enter for inside new prime minister house with storm. Na for seka wetin? For say congratulate after wey dem give appoint. Inside the same Media, you go read tori wey talk palava six people dem dey get cut, as wey police people dem sef sef dey shoot shake and shoot on top Kamto yi people dem wey dem dey make march, march, march inside Douala here. Other tori dem dey for inside the Media. Le Guardian newspaper wey dey too for outside today, country people dem, inside Le Guardian, we fit read tori wey concern the Kamto yi waka, wey dem dey tell we as wey police people dem sef sef dey open fire on top Kamto yi people dem, dem be dey make march, march, march for Douala here. Na so too dem try for enter, as wey dem dey talk, Ni John Fru Ndi sef sef e don talk say e dey so make Nkunkuma e find way for this palava wey dey happen inside Northwest and Southwest. Last one wey we enter for inside today, Cameroon Herald. Inside Cameroon Herald, dem dey tell we say Fru Ndi sef sef just now, e dey wan meet up with Nkunkuma, make dem talk on top this palava for Northwest and Southwest wey e dey wowo dey go. Na so too dem dey tell we for Cameroon Herald say 93 billion na money wey e dey so CDC e go need am for say make dem fix their face back as wey this chapter for Northwest Southwest e don kill dem. Na so too dem dey tell we for inside Kumba, dem dey tell we say all man e fear after wey dem meet up some man yi head wey dem don cut am, chook am for that side so for inside Kosala. All the tori dem plus other one, you meet up am for inside Cameroon Herald wey e dey for outside. So na so the tori dem sef sef dey talk, the newspaper dem wey dey dey outside. Make we enter for this case for person wey don lost, we be get for bring am for wuna for some time. Na yi that dem talk say this man yi name na Ngala Junior, and according to tori wey e dey for we before, dem say Ngala Junior e get 23 years. Dem talk say e comot for Bamenda number 25 day inside this moon for come for Douala side here. Dem talk say but as wey e no be sabi town plenty, na journey just come inside town. Dem talk say as wey e be dey talk for yi tingni tingni, some people dem come thief yi. As wey dem thief yi, since that time, as wey dem thief yi wey e be dey talk for tingni tingni, dem say e never enter for their family house wey yi brother sef sef e dey shidon for dey. So sotey now, dem never sabi any side wey the Ngala Junior e dey, wey e comot for Bamenda for come for inside town. So dem dey beg this, dem say Ngala e dey talk Emmanuel Macron country talk, e dey talk even Queen Elisa country talk, and e dey fine. E mean say no be na person wey e dey craze at all at all. So Oga Ngefak Norbert e dey beg any person wey e don see this yi brother wey e come for Douala, dem thief people dem talk for yi say come good, say make e call the tingni tingni number dem: 677 427 619, 675 653 232, or e meet up with Equinoxe Tori House for inside the Douala here. Monsieur Ngefak Norbert annonce la disparition de son frère, le nommé Ngala Junior, âgé de 23 ans. Il serait venu de la ville de Bamenda vendredi 25 janvier 2019 pour se rendre chez son frère à Douala, mais en ne maîtrisant pas la ville, il a été victime d'une agression pendant qu'il s'échangeait au bout d'un fil avec son frère et depuis lors, sa famille n'a aucune nouvelle du jeune homme. Âgé de 23 ans et originaire de Bamenda, il s'exprime très bien en français et en anglais et jouit de toutes ses facultés mentales. Monsieur Gufak Norbert prie toute personne qui le reconnaît ou l'hébergerait de bien vouloir le contacter au numéro suivant : 677 427 619, 675 653 232 ou se rapprocher à la radio Equinoxe. So na the thing dem that we get am this afternoon. We dey so so send another happy born day for Daphne Kome Dasla, wey get 1 year yesterday, and we dey salute even you, Ma Nafade, wey na number one strong man for inside the Tori House, Pidgin News. Ma Nafade, you dey shidon now so for that side for Yaoundé. Mami for Barrister Wapi for side for Yaoundé. Big thank you, Amos Fongo. Thank you to Malis and Francis Boyom for wuna hand for inside tori. If Papa God e help, we go meet up na sotey for same time. Wuna hold am tight for outside.